Ciallaíonn aisling fís nó sprioc ar mhaith a bhaint amach. Creidim go láidir san aisling. Is mise Gearóid Ó Cairealláin agus tá scéal le hinsint agam. Baineann sé le dáta ar an fhéilire, dáta tábhachtach i mo shaol, sé sin an 31ú de mhí Iúil. Ar an dáta sin i 2006, gheall leis go bhfuair mé bás. Ar an lá céanna, bliain níos déanaí, phós mé féin agus mo bhean Bríd. Bhí mé ar an ghuthán thuas staighre sa Chultúrlann, áit a raibh mé ag reáchtáil comhlacht léirithe teilifíse Aisling Ghéar. Mhothaigh mé nach raibh na foclaí ag teacht ó mo bhéal mar is ceart. Ansin go tobann thit mé ó mo sheasamh. Bhí mé i mo luí ansin ar an urlár agus ag féachaint suas agus mo chuid cairde ag féachaint anuas orm. An bhfuil sé marbh? a d'fhiafraigh siad. Níl, arsa mise. Ba mhaith liom cupán caife má tá an t-am le spáráil ag duine ar bith. Shíl mé go raibh sé aisteach nach raibh aon aird á thabhairt orm. Tháinig fir otharchairr isteach agus chuir siad mé ar leantán. Have you any allergies? a d'fhiafraigh siad. English, a d'fhreagair duine éigin ar an nguthán. Chaith mé roinnt seachtainí san aonad dianchúraim ar leabaidh mo bháis. Bhí an meaisín ar tí a bheith múchta nuair a tugadh le fios do Bhríd go raibh mé ag freagairt do threoracha ón bhanaltra. Ní raibh mé marbh, mar a cheap siad. Cuireadh faoi scian mé agus i deireadh thiar tháinig mé amach as an aonad dianchúraim. Le linn an ama sin a d'iarr mé ar Bhríd mé a phósadh. Lá amháin dúirt mé léi go raibh fonn orm pósadh arís agus cé hí an bhean ádhúil ar mhaith leat í a phósadh, ar sise. Tusa, a d'fhreagair mé. Ghlac sí cúpla soicind ansin ag meabhrú. Ba é an féithe ab fhaide i mo shaol é. Sa deireadh ghlac sí leis an tairiscint. Nuair a tháinig mé amach as an ospidéal bhí Bríd le mo thaobh ach bhí comrádaí nua agam, Mícheál Ó Coileáin, an cathaoir rothaí seo. Cén fáth Mícheál Ó Coileáin a deir tú? De bharr go dtugann sé saoirse domh. Ní an tsaoirse ba mhaith liom bheith agam, ach saoirse chun an tsaoirse sin a bhaint amach an lá is faide anonn. Roimh mo thinneas, fear an-ghnoitheach a bhí ionam. D'oibrigh mé le daoine eile chun Meánscoil Feirste, anois Coláiste Feirste, a bhunú. Is cuimhin liom teacht go dtí an tsean-Eaglais Phreispitéireach ar Bhóthar na bhFál le fiosrú an mbeadh sé oiriúnach chun an mheánscoil a lonnú ann. Thosaigh an mheánscoil le naonúr dalta. Inniu tá breis is 500 ag freastal ar Choláiste Feirste i bhfoirgneamh nua-aimseartha ar Bhóthar na bhFál. Den tsean-Eaglais Phreispitéireach rinneadh Cultúrlann McAdam Ó Fiaich, an chéad áis dá leithéid le cainteoirí Gaeilge ar fud na tíre. Tá caifé ann, tá siopa leabhar ann, tá amharclann ann, tá comhlachtaí Gaelacha ag obair ann, ag déanamh cláracha teilifíse, ag foilsiú irisí, ag samhlú ealaín, ag léiriú drámaí. Is anseo a léirigh mé mo dhráma féin, The Wheelchair Monologues. Ní raibh áit níos fearr ann chun é a léiriú don chéad uair. Anois tá sé ar camchuairt ar fud na tíre. Some plays are said to have legs, this one has wheels. Le déanaí bhí cruinniú againn le mo dhochtúir. Dúradh linn go neamhbhalbh gur ar aghaidh go siúlfainn arís. Bhí na blianta caite agam ag déanamh rehab agus ní raibh mórán dul chun cinn déanta agam. Thuig mé ansin go raibh deireadh le haisling amháin a bhí agam agus is cinnte go raibh brón orm faoi sin. Bhí mé ag caint le mo mhac an lá dár gcionn agus ar seisean, Ná bí buartha. Ciallaíonn seo go bhfuil níos mó ama agat tabhairt faoi rudaí eile. Agus tá sin fíor. Tá mé ag léiriú mo sheó aonair. Ar chúl m'inchinn tá leabhar ar mhaith liom a scríobh agus tá go leor dúshláin eile ar mhaith liom tabhairt fúthu. Má tá comhairle agam duit, seo í, ná lig do dhuine ar bith a rá leat nach féidir rud éigin a dhéanamh. Nuair a thosaigh muid leis an Chultúrlann, dúradh linn gur eilifint bhán a bheadh ann. Féach anois air, is é an séadchomhartha is aitheanta le saol na Gaeilge in Éirinn agus ar fud an domhain. Anois tá ceathrú Gaeltachta ag fás thart timpeall ar an Chultúrlann le gnólachtaí, eagraíochtaí agus scoileanna is ollscoil. Agus má tá aisling agat ná cuir lá amú go dtí go gcuireann tú í i gcrích. Mar a deir muid i mBéal Feirste, ná habair é, déan é!